Wa qala alaihi salatu wasalam, dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-harairu silahul baiti, wal ima'u fasadul baiti." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, segala perempuan yang merdeka itu adalah membaikkan rumah, dan segala perempuan yang sahaya itu membinasakan rumah tangga. Ha, di antara adab lé geutanyoe geuyue meukeuluwarga, ureueng inong, ureueng agam sama aturan, meunyoe tamita dara barô, mitalah dara barô ureueng inong nyang merdeka, artinya kon lamiet. Ha, man ureueng inong lamiet pakon? Karena gobnyan ureueng nyang kureueng dalam pandangan agama, sehingga keukuatan rumoh tangga juga hana sempurna. Dan nyoe uroe nyoe, tanyoe hana taturi lé lamiet, nyang teuh lamiet, nyang teuh kon hana muphom, teuh hana taturi. Hana soe peuturi pih. Peue keuna geu ureueng nyan ataupun hana, wallahu alam, tanyoe hana tapareksa. Tapi nyang jelas beutayakin, meuseu teukeudi lé geutanyoe ureueng agam, taneuk meunikah ngon ureueng inong, beutayakin lé. Silapeh geuyue pareksa. Pakon geuyue pareksa nasab? Kon piléh, Teungku. Kon piléh-piléh. Memang geuyue piléh. Ha, kon meucéh-meucéh, memang geupeumeucéh. Ureueng agam nyang sempurna, artinya ureueng agam nyang mencukupi harta, dia tidak diizinkan menikah dengan sahaya. Han sah. Hai mat nikah. Ha, sabab ureueng inong ataupun ureueng agam nyang hana merdeka, nyan martabat gobnyan kureueng dalam agama. Pakon teuma Allah Taala geujak peubeda manusia? Padahai ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Inna akramakum indallahi atqakum," manusia nyang mulia di sisi Allah adalah ureueng nyang paleng takwa keupada Allah. Soe nyang paleng mulia? Ureueng nyang paleng yö keu Allah, nyan nyang paleng mulia bak Allah. Masalah status lamiet, kaya, gasien kon nyan nyang neupandang lé Allah. Ka beutôi. Tapi hana jadeh takwa ureueng, terkadang-kadang gara-gara kehidupan. Nyan hana pat tabantah tanyoe karena kejadian lagèe nyan. Ha. Jadi tanyoe até meunikah nyan, ha, meunikah ureueng inong ngon ureueng agam beuseukupu keuh. Sabab nyang hana seukupu nyan, teuh meutulak-tulak crôn deungoe dawa dalam rumoh tangga nyan, han ék na soe keuneuk peudamé. Lakoe kaya, ureueng inong gasien. Teuma óh watèe meutimplak-timplak singoh kan sakét that. Lakoe gasien, ureueng inong kaya, nyan pih cukup sakét. Meunyoe teukeudi ureueng inong gasien, até barangkapeue nyang gobnyan hai hantom geungieng gobnyan ureueng hana sapeue na. Lakoe geuh ureueng kaya, até peutamong lam rumoh raya hana geuteupat duek. Ha, óh lheueh nyan gobnyan hana geuteu'oh peue udép meusén cuci. Teutap seumeurah gobnyan lagèe gampông ju idéh. Geumita sikat geupleue ju. Ikheun teuh lé lakoe, memang kah cit hana kuteumé peugah. Ha, peue nyang na reuloh. Ha, memang kah cit gasien bak ma keuh kon, kok sakét. Bahasa hinaan, han dihina lé lakoe, dihina lé keuluwarga lakoe. Nyan pih sakét cit, ujong-ujong jih kan cre. Até ka hana seujalan lé dalam keuhidupan, ka cre. Allah Taala neubenci peuceraian. Walaupun cre nyan aturan agama, tapi Allah Taala neupeugét aturan geuboh nan, geupeugét saboh aturan lé Allah Taala cre dalam agama. Teuma peuceraian nyan hana geugalak lé Allah. Meunyoe teukeudi lakoe nyang kaya, lakoe gasien peurumoh kaya ka lagèe haba nyan cit.